jag mötte Tarna en gång till. Där var det vi kom. Långstrand där. Fy sören. Helt rått. Helt rått. Och så upp här. Fy fan för en pinockel. Vilket gigant. Är guys nära? Jag tror ja. Är du där? Ja. Kommer ha en zoom på. Där borde ska vi äta på Mitra. Ja. Mitra Sörliga. Tror jag gör samma som dig. Vilken ägg. Den kommer till där borta eller topp? Ja, den höjaste av det. Så då stiger vi nu, det är inte topp? Nej. För det är lika höjd i två bak där. De två toppen vi ska på igen. Fantastisk vinkel. Jag måste bara stoppa här, kära ser jag. Jag dokumenterar lite. Jag måste bara dokumentera den vägen här också. Åh, ja, halsen! Borta ska vi. Gutta klättrar för livet. Det är väl Ove så på den toppen där. Oj, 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 kör sig här. Se här. Mittre Svartdalsberg 2065. Den är ju helt rå. Hoppas jag toppen upp på kanten där. Försiktig där, Märta! Här ner. Där. Hon klottrar ju helt på stupa. Det är Willy Nickerson. Hølge, du venter der. Vi har bestemt oss for å snu. Vi snur. Vi er bare noen hundre meter fra toppen, kanskje 200-300 meter fra toppen. Men det ser veldig bratt og vanskelig ut opp der, på grunn av snøen er der. Dessuten begynner folk å bli sliten og fornøyd. Så er vi nesten nede, kjære. Vi er nesten nede. Her. Skal vi bare ut den dalen der. Det blir litt kavet da. Her bre. Bre under slettmark. Ja. Skal vi ut hele veien der. Ja, nå regner sånn at jeg nødt til å pakke ned kameraet dessverre. Det er nede med breen. 5325. Vi kom ned etter helvete stykket her. Sånn. Det her var Langedalsbreen det het. Det der er de andre. Jeg får bare henge på og pakke ned kameraet. Jeg har ikke gått siden jeg var 2 år. Oi. Nei, 9 år. Bogen. Det er ikke bra. Nei. Nei, nå er vi trøtt. Smokes. Oj. Oj. Woohoo.
silkelaken på som er. Jemmi, hørten har størt. Nå er vi på hjembesengen. Yes, det er råd. Yes, så jeg kommer etter på andre måneder ned. Kan jeg blomme en dag? Ja. Trutt på talesju. Han klatrer jo helt på stupet. Det er Willy Nickersen. Helge. Det er Willy. Han klatrer jo helt. Skrik en gammal røv. Det er best du spør. Trø ikke først i venstre sko. Når sjøen er grønn blir dagen god. Du mister kanskje alt ditt hell. Hvis han i skogkanten skrik en gammel røv. Det er best du spør hvor foten trør. Ei flakker mus og med blod. Gjør drikken sterk og god. Ja, da skjer det fæle ting. Gauk i sør, i skogkanten skriker.